Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat di nɛnɛ. Ci gat kɛl cɛ rɔɔdɛ kual kä gat tëë ca kɛp kɛ Murle ni gua̱a̱th ëë ca mandiɛn ca jɛ näk thi̱n rɛy wec kä Akobo. Ɛ jɛn dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ dee jɛ go̱r ni ɣöö ji̱n der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn in ɣöö dee kɔn lɛt in kɔn tin ba no̱o̱ŋ kä thuk nɛn tin naath dee kɔn kɛ cua mal a jek kä Nuer Online TV. Ban lɛr in ban jɛ cu liŋ kɛl kɛ jɛn cäŋ walɛ cäŋ wäthi kä pay 4 ruɔ̱n 2024, ban lɛr in ban jɛ cu liŋ a gɔaa kä duɔ̱ɔ̱p dan in cɔɔr lat kɛ jɛ. Ɛ lɛr mi gɔaa kä ni diaal kɔn la Nuɛri kɛ kui̱r kɛ mëë ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ŋäc kɔn ni ɣöö kɛ kɔr gua̱a̱th ëë pay wee ca lat nɛnɛ, ca lat ni ɣöö tëëkɛ gaat ca naŋ Murle ni. Kɛn gaat tɔ̱n täämɛ ca nyɔk lat ni ɣöö ci gat kɛl cɛ rɔɔdɛ kual kä gaat da̱ŋ rɛw tëë ca pec kä ca mandiɛn ca jɛ näk Murle ni. Ɛn gat mɔ cɛ luny jɔk täämɛ ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛn gat mɔ naŋ kɛ Dɛn Jɔk kä Akobo. Ci gat kɛl mi lɛm ni jɛn cɛ rɔɔdɛ kual, ci duɔth ni däman in tɔɔdiɛn kɛ ɣöö cɛ jɛ luäŋ kɛ kuël kä tiɛt kɛ kɛ thi̱n gua̱a̱th dan in ca kɛ pɛc thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ni ti ca pɛc bɛ jɛ luäŋ ni ɣöö dee kɛ rɔɔdiɛn kual kɛɛl kɛn diaal. Ram dan ci rɔɔdɛ cu kual ɛ jɛn ram dan di̱t ni jɛn, kä cɛ gat in tɔɔt cɛ jɛ ba̱ny piny in wi̱ni. Ɛn gat mɔ ca lat ni ɣöö ba thiec ji̱ run ran lɛri BKM kiɛ Biakel Media. Mi nhɔk jɛ der run der jek kɛ ji̱ Biakel Media kä page diɛn kiɛ kä social media diɛn, social media page, bi kɛn thiec kɛ thok Nuɛri kɛ bi duɔ̱ɔ̱p dan in kual rɔɔdɛ ɛn gat mɔ rɛy wec kä Murle, gua̱a̱th dan in ca jɛ pɛc thi̱n. Bi jɛ cu liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔ. Bi jɛ lat ta̱a̱ in kual rɔɔdɛ kɛ jɛ rɛy wec dan ca naŋ thi̱n wec Murle ni. Ɛ jɛn lɛ dan di kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Nyuakɛ jɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɔ di nyɛ lɛ tin kɔn ba no̱o̱ŋ kä Nuer Online TV di kɛn cua mal a cup kä yɛ, bia tekɛ mal, bye bye.